paub tias tus dej no puas muaj qwj thiab na, tsis peb dej suab ntawm no. Thaj chaw ntawm no ces muaj muaj nplaj hiab, txaus ntshai kawg. Tshav kub kub tas zog ces yuav tsum hav qub yuav zoo. Tus dej muaj muaj hiab peb mas tuav plig rawv xwb. Ntshai hiab nws nyob pem tsis los no. Suav ib tug loj ntawm ko na Suav. Thais kaus suab na. Tom ntej ko na. Lawv qhov no ntshai hiab tas zog. Tab tom los mus tsev na. Ua, muaj kab nim nce wb ne. Tab tom taug kev los mus na. Los zov tag, kub los kub, ya da ib thoob thiab. Tab tom los mus tsev. Paj no zoo kawg yom. Ntawm daim teb no, zos nyob ntawm no. Muaj tus dej thiab. No muaj ib thaj liaj nyob tom kev tod thiab. Thaum peb mus txog nej yuav pom thaj liaj. Wb los txog rau ntawm no tab tom taug kev los, plaub hau ntxhov tag. Kub dag tod, nkawd nyob puag tim tod wb. Lawv thaj liaj nyob ntawm no, lawv tej vaj tej tsev. Niam xib fwb nkawd nyob tim no tos wb. Lawv zos, lawv cov liaj nyob no. Cov no koj dej suab, dej suab. Cov no yog liaj. Tsis muaj zaub noj yuav tsum tau tuaj dej suab mus noj na. Plaub ntxov ntxov kawg li, tau puag tom hav suab xwb. Tsev plaub yeej ntxov no nyob nram nrad liaj. Pem nrad liaj xwb muaj muaj nplaj hiab thiab txaus ntshai tas zog na. Tiam sis xav noj ces yuav tsum tau tuaj, tsis tuaj tsis tau noj thiab yom.